Pinaka tapin wijang dini di jagat inggih. Duh kapan wikan titiang kena sayaga satinut. Tekén mawawa mawecanan palungguh beliné. Patih Kanggo, Patih. Sadya lawan suana karo. Ukur raos maring nadi. Sudarman sang sinanggep tapin wijang jagat mula petindih tekén tanah pelengkarané sing jadolén tanah inggihé nadi. Mangkana juga. Sahananing sida lumaksana. Mangkana juga sahananing titah Ida Sang Prabu, apang sida iraga nglaksanayang. Sai Agung. Ayu tuna pardian. Yo, ané mahawinan nyenadi, to pesan nyenadi lempas. Nampun nyuwun minangka detail pawecanan Ida Anaké Agung, menawi titah Ida Anaké Agung. Ida ayu awawa. Sukataning para jana. Nah, ngiring iraga suba nawang tugas dadi patih. Sing ada lén, ngaé panjak pang kerta tentrem. Ayo. Gitu. Pang sida yén nemu ada madan kesempatan jagat. Ayo. Anu dong ngiring. Anu dong ngiring. Anggo jangan teneng kawibawan watekin parupati. Jadi ke pemerintahan ya, ada gubernur, bupati, kades, kadus. Ini cara di kampus ya? Oh, cara di kampus ini paling dekan, dosen. Jadi di daerah ini paling kasih nih. Nganti hitungan ya dikasih, kasih. Apa kasih? Kasih aja dong. Kasih. Kasih. Ah, itu yang gua. Ini apa nih, bos? Itu yang maha paniwara. Ini. Aratu, aratu yang maha paniwara. Pinaka puruhitaning iriki ring jagat Dirah. Duaning sampun sesek penuh tanpa lina. Maring kerta bagus ana terus.